بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншаллахӀ, вай хаттар-жоп аьлла эфир хьайолор ю вай, Дала мукъ лахь. Вай нохчийн маттахь эфир ю тахана, хаттарна жоп луш, тӀаккха вайна оьшур дерг, вайна юкъахь лелаш дерг дийца а дуьйцуш, вай YouTube чохь эфир хьалатина шуна, юха Telegram чохь ю, Telegram чохь директ чу, окху хьехамаш аьлла йолу директ юй, хаттар-жоп чу а ца дайча. Хьехамаш аьлла директ чу хаттар дайта жигар ду, эфир йоьдучу хенахь цу чу деана долу хаттарна жоп лур ду шуна. Я шайн микрофон летта йолчу микрофон тӀехь хьалалате хаттар дан йиш ю. ТӀаккха YouTube чохь вай хаттар дала агӀо ю шуна, YouTube чохь шайн хаттар долчо де аша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Связь, проверка связи, связь дика боху YouTube чохь. ТӀаккха Telegram чохь хезаш ца хилахь олур-кх аша. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ламаз деш хилча имамо Фатихьат доьшучу хенахь деша деза, я тӀаьхьара, я цо сурат доьшучу хенахь деша деза? ЖамаӀат ламазехь имам Фатихьат доьшуш волуш, иза цо, масалан, цхьацца ШафиӀи мазхӀабехь, масалан, цара Фатихьатани суратани юкъахь меттиг юьту, цу юкъахь цо юьтучул цу юкъахь деша мегар ду цо. Ткъа цо цигахь иза ца юьтахь, цо Фатихьа дешна сурат тӀе дӀадоьшуш валехь, тӀаккха иштта меттехь цо Фатихьа доьшучу хенахь цуьнан царний доьшур ду иза. Ткъа иштта цуьнга и ца дешалахь, тӀаккха цо сурат доьшучу хенахь доьшур ду цо иза. И Фатихьата дуьтуш дац аьлла мазхӀаб тӀехь иза валехь. ТӀаккха цхьаболчара вайн ма-хаъара, Фатихьат хезаш доьшуш суратехь, тӀаьхьа лаьтташ болчара Фатихьат ца дешча а хӀумма а дац аьлла меттиг бу вайн ма-хаъара. Амма ас, со мел а герга хеташ дерг иза, Фатихьа дешар гӀоли ду, хӀунда аьлча цу хьокъехь деана дуккха а Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, хьадисаш ду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Америкехь хьалал аьлла йоцу хӀума яарх алам бу, Алла реза хуьйла. Америкехь, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху, ша аслунгахь тахана ахлул китаб, то есть жайнех тешаш болу нах, эр ду-кх вай. Жайнех тешаш болу нах, уьш урс хьокхуш бацахь, церан жижиг даа мегаш дац. Уьш урс хьокхуш бацахь, церан жижиг даа мегаш дац. Вайна хууш, пачхьалкх, то есть пачхьалкхаша, тахана пачхьалкхаша дукхачу хьолехьа, почти мелларш аьлла, дукхачу хьолехьа урс хьокхуьйтуш бац жижиган. На государственном уровне мегаш дац иза. Иза муххале преступление лоруш ю иза. А цундела уьш урс хьокхуш ца хилча, цара, то есть цигахь дургуш долу жижиг даа мегар дац. Уьш урс хьокхуш ца хилча, цигахь дургуш долу жижиг даа мегар дац. Москвахь хуьлийла иза, я Америкехь хуьлийла, и башхалла а яц иза. Билгалла, цхьа ахлул китаб бу аьлла вайн билгал бовлахь, масалан, боху вай. Урс хьокхуш бу аьлла, хуьлийла уьш, масалан, Египтера ахлул китаб, хуьлийла уьш Гуьржийн махкара ахлул китаб. Вайн хезнарг ду-кх иза, цара урс хьокху аьлла хезнарш бу-кх вай, вуьйцуш берш. ТӀаккха уьш балехьа, цара урс хьаькхна долу жижиг даа мегар ду. Амма уьш боцуш бу, тахана дукхачу хьолахь и доцуш ду, цундела бусулба болчара урс хьаькхна долу жижиг даа мегар ду, хьалал ду аьлла ду. КхидӀа долу жижигаш керист махкашкахьа даа мегар дац. Валлаху аӀлам. Можно ли с двоюродной сестрой в качестве свидетеля идти на встречу без махрама? В качестве свидетеля без махрама. И муха? Ша шича царна юьстах ваьлла, ша юьстах ваьлла, царна ваха йиш яц. ТӀаккха идти на встречу без махрама получается. В качестве свидетеля. Свидание юьгуш ву те, шен царна мича юьгуш ву те? Но иза, Аллаху аӀлам, муха дийча, шича царна ша юьстах виса йиш йолуш вац саг, шича цунна бехке саг яц. Цундела, то есть динехьа и цунна бехке саг яц, цундела цуьнан царна ша виса йиш йолуш вац бусулба саг, валлаху аӀлам. Кхузахьа навстречу боху, скорее всего, цхьаьнца йоьдуш хир ю-кх иза. ТӀаккха иза ша юьсучул муха дийча гӀоли ду шен цхьаьнца саг хилар. Динехь деанарг махьрам хилар ду, масалан, встреча йоьдуш хилча. ТӀаккха, масалан, цунна и агӀо, и аьтто бацахь нагахь санна, ша ца йиса, ша йисар билггал хьарам ду, вайна хууш ду, и ша ца йисархьама, шен царна цхьаъ эцара, иза гӀоли ду, валлаху аӀлам. Так, ассаламу алейкум, элира цо, одолжила одному деньги мусульманин, так он поклялся, что он отдаст, так и не отдал. Будет ли спрос в могиле, Аллаху аълам, ца хаьа цунна, хаттар жоп хир ду могиле именно за долг. Амма къематдийнахь хир ду цхьа шеко йоцуш. Ткъа Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, бусалба саго цхьаьнгара декхар деккхина, иза дӀа юха ца дала ният долуш. Юха ца дала ният долуш, Аллах Дала иза цунна даьхни хӀаллакдийр ду аьлла. Ткъа цундела иза кхераме хӀума ду иза, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, дуьхьа дина хӀума ду иза, къематдийнахь цхьа шеко йоцуш, мел долу хӀуманна гӀовшаха барт-хаттам хир болуш бу. И декхарш нехан хьакъ дуй, Аллахьан хьакъ ялла а хало хир долуш ду нехан хьакъ. ХӀунда аьлча Аллахьан хьакъ, Аллах Дала гечдина аьлча хьан тӀера долуш ду иза. Амма нехан хьакъ иза, и нах цунна къинтӀера бовллалц цунна тӀера дер долуш дац иза цундела. Амма цунна именно оцу декхар тӀехула каш чохь цунна барт-хаттам хир буй аьлча, Аллаху аълам. Цунах лаьцна хууш хӀума дац. Ассаламу алейкум. Если кто-то говорит, что такой-то, такой-то сподвижник является кафиром, уходит ли этот человек из религии? Вай динехь сец, цунна ялсаманца чӀагӀо ю аьлла сец болуш болу сахьабаша хуьлийла уьш, халифаш хуьлийла уьш, ялсаманца кхаъ баьккхина берш хуьлийла уьш, Делан Элчан хӀусамнано я, царна, масала, уьш керист бу бохуш, царна керистанал тӀедожош волу сага иза керист ву олу Ӏелимаш наха, цо Къуръана, сунната харц дина дера. А вуьшта, масалан, цхьа шен таъвил йолуш, цхьа хӀуманна тӀетевжина волуш, цхьа иштта хӀума хиллехьа, цунна уже дӀакхачо дезар ду, билгалдан а дезар ду, масалан, цхьа случайна тӀехула цо и бохуш далахь. Амма сахьабашна Аллаха, цуьнан элча, Дала Къуръан чохь билгалдина, уьш Аллах царна реза хилла аьлла болуш болу сахьабаша, царна такфир дара иза инзаре даккхийчарах ду. ТӀаккха иза адам ша хаа хууш, ша дуьйцург хӀун ду хууш, цо лелош хилла иза керстанал хир ду. Валлаху аълам. Я попросил человека отправить рубли домой, зафиксировав цену, бо. Например, чтобы он посмотрел, сколько стоит рубль по отношению к евро в момент отправки денег, сказав ему, что я завтра отдам евро. Мегаш дуй иза баха? Хьажалахь, вайн ма-хаъара, валюта хуьйцуш хилча, сом вай хуьйцуш делахьа, и хуьйцуш хилча, иза оцу моментехь, мажлисехь, цу мажлисехь дӀадала дезаш ду и ахча. И дӀатетта йиш йолуш дац, тахана, масалан, ас евро тӀе пӀелг таӀбина со дӀадохьуьйтуш вуй, или рубль тӀе пӀелг таӀбина со дӀадохьуьйтуш вуй, суна евро хьадеана, суна хьалха хила дезаш ду. Да, суна евро хьа ма деанехь бен ас перевод еш яц. Я наоборот, башхала яц иза. ТӀаккха кхана дӀалур ду, кхана Ӏийча дӀалур ду аьлла, аш валюта хуьйцуш а волуша, кхана Ӏийча дӀалур ду аьлла, и дан бакъо яц. ХӀунда аьлча цунаха риба хир ду. Цунаха ростовщичество хир ю, я хӀунда аьлча иза сом хьалдала, охьадала йиш йолуш ду, и цхьана меттехьа, цхьана мажлисехьа, ядан бияд Делан Элчано ма-аллара, и манет, иза валюта хуьйцуш хилча, хуьлийла и деши, дети хуьйцуш, я деши долларца хуьйцуш, я доллар евроца хуьйцуш, я евро рубльца хуьйцуш, дукхахболу Ӏелимаш наха и кехат ахча деши, дети царний къияс деш ду. Цундела иштта меттехьа цо ша рубль дӀадохьуьйтуш валехьа, цу меттехь курс хьажа а хьаьжна, рубль дӀадахьийта деза, евро сразу хьаэца деза. Кхана дӀалур ду, кхана йийр ю-кх цо перевод. Кхана хьа ма веанехь, евро а дахьаш хьа ма веанехь, кхана перевод йийр ю цо, цунах риба ца хилийта. Валлаху аълам. Кхиъна бохуш болчу кегийчу нахе и дуьххьара хьалайолуш йолу маж дӀаяккхар муха ду ала боху ас, мегаш дац и мел нилх еллехь а дӀаяккха боху цаьрга, амма цара ла ца дугӀу боху. Кхиъна так, хьажалаш, ша мажах лаьцна аьлча, кхиъна вогӀуш волу жимачу стаге, масалан, и кӀеззиг йолуш йолу маж, иза дӀаяккха йиш йолуш яц. Цунна кхечу мажан юкъахь цхьа а башхалла яц. Масалан, дика тӀеяллалц олий, лезвие хьоьху цхьаболу кегийчу наха, масалан. Я цхьа, масалан, ирча ю олий, лезвие хьоькху, масалан. Я юкъ-юкъахь йолуш йолу эхь хеташ лезвие хьоькху цхьаболчара. Ткъа цунаха иза цхьа а хӀума царах леладан йиш йолуш дац. Маж Дала хьал ма яллийтара иза йита езаш ю, иза хье йиш йолуш яц. ТӀаккха иза шен хан мел йолу, зама мел йолу, ша толаш дӀагӀур йолуш ю иза. Цундела мегар дац и хӀума леладан. ТӀаккха цхьанна эхь хета оьшуш дац, Дала иштта вай кхоьллина ду. Мел верг а иштта Дала кхоьллина ву, цундела цхьаволчарна маж йолушехь дика хьал йолу, цхьаволчарна жим-жима йолуш йолу, цхьаволчарна юкъ-юкъахь йоцуш йолу, цундела иза цхьа а эхь долуш хӀума дац. И дӀаяккхар ду доккха эхь. И дӀаяшар доккха эхь ду. Керастах тарвалар ду иза, зудчох тарвалар ду иза. Иза доккха эхь ду. Цундела и нахана юкъахь цхьа кхетамаш, нийса боцу кхетамаш балехь а цхьа уьш тидаме ца луьйчуш, тергал ца деш Ӏад Ӏа деза. ХӀунда аьлча Дала шена тӀедиллина долу амар хьалха даккха дезаш ду вай. ТӀаккха Аллахьна Ӏаса а волуш, кхечарна муьтӀахь хила йиш йолуш вац вай. Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела маж Ӏадита езаш ю. Иза кӀеззиг елахь, дукха елахь, дуьххьара йолуш елахь, тӀаьххьара йолуш елахь, иза ша ма-ярра Ӏадита езаш ю, хье ца еш. Валлаху аӀлам. Алиф, лам, мим. Есть расшифровка бой. Почему за 1400 лет никто не рассказывал его значение, ба то, что мы не должны знать, нам бы навряд ли ниспослали Бог. Алиф, лам, мим, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цуьнгара цхьа маьӀнаш дохуш, я цунна цхьа тафсираш деш деана хӀума, дина хӀума а дац, я сахьабаш цуьнга иза хийтина а дац. ТӀаккха цунна цхьаболу салафаша тафсир дан гӀиртина цхьацца маьӀнаш царна, амма герга дерг цунах долуш долу Ӏилма Делехь ду аьлла дитар ду. ТӀаккха алиф, лам, мим, и ша Ӏарбу маттахь хилар, и Ӏарбу мотт подчеркивать дар, тӀаккха и цунна, и оцу Ӏарбу маттан ниӀмат дукхачу хьолахьа, и элпаш дийцинчул тӀаьхьа, Дала Къуръан чу хьахош дерг, и Къуръан Ӏарбу маттахь хилар, тӀаккха иза Делера хилар, иза Дала охьадоссийна хилар, иза беркате хилар дуьйцуш деана ду, и элпаш деанчул тӀаьхьа долуш долу аяташ, масалан. Цундела Ибн Ӏаббаса ма-аллара, Дала Къуръан чохь доссийна аяташ, Дала Къуръан чохь доссийна долу аяташ массо а дӀадешча, массо а сагана кхеташ дерш ду, дӀадешча Ӏеламчу нахана бен ца кхеташ дерш ду, дӀадешча Ӏеламчу нахана цуьнан маьӀна даккха ца хууш, АллахӀ Дала цунна къайле билгал ца йинарш ду. Ткъа цундела и аяташ тайп-тайпана ду, цхьана магӀарехь дац и аяташ. Ткъа цундела, то есть цхьадерш мухькаматаш ду, цхьадерш муташабихьаташ ду, масала, мухькаматаш билгал цхьа маьӀна бен доцуш ду, цхьадерш муташабихьаташ ду, масалан, шина тайпана маьӀна даккха йиш йолуш. Я и маьӀна нисдан, цунна бахьана довза дезаш, масалан, и мичахь дуьрсина ду, муха дуьрсина ду, я, масалан, сецца ду, я сецца дац. Ткъа цундела и аяташ цхьана магӀарехь дац уьш. Ткъа цундела церан тафсир, Аллаху аӀлам, дукхах болу сахьабаша, дукхах болу тафсир Ӏилмангахь болуш болу Ӏеламчу наха цунна Ӏилма Деле дӀадуьллуш ду. Объясни такое, что такое Хафс и Варш, боху. Уьш Къуръан некъаш ду. Къуръан некъаш ду, вайн ма-хаъара Къуръана, «أنزل القرآن على سبعة أحرف», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръанна ворхӀ маттахь охьадоссийна шена аьлла. ВорхӀ хьарфанца охьадоссийна шена аьлла. И Ӏеламчу нахана юкъахьа боккха къовсам бу, и цо дуьйцуш долу ворхӀ хьарфа, ворхӀ мотт бу, я ворхӀ диалект ю, я ворхӀ агӀо ю, я ворхӀ тайпа ду аьлла, иштта Ӏеламчу нахана юкъахь къовсам бу. Муха а дийцча, и Къуръанна оцу ворхӀ хьарпана тӀехь охьадуьрсина ду. И ворхӀ хьарп боху, масалан, иза тахана сецца лаьтташ дерг дуй, сецца лаьтташ дерг, и агӀонаш йолуш ю, тахана а йолуш ю и агӀонаш. Хьалха Делан Элчан заманехь уьш дӀаяздина тептарш тӀехь хилла Делан Элчан сахьабашкахь. ТӀаккха царна юкъахь йолуш йолу жима башхалонаш тӀехула, и цу юкъахь йолуш йолу оцу чтениш эр ду-кх вай цунах. Оцу агӀонаш юкъахь йолуш йолу жима башхалонаш тӀехула, Ӏусманас, радияллаху Ӏанху, уьш мел дерш а дӀа а дахийтина, дага а дайтина, цхьана маттехь, къурайши маттехьа сацийна ду Къуръан. Къуръанна къурайши маттехь сацдина ду. ТӀаккха вайн ма-хаъара Ӏарбошна юкъахь вай, вайн суьрк бен доцушехь, вайна юкъахь йолуш йолу диалекташ Ӏарбу маттахь муххале ю уьш. ТӀаккха и элп озар тӀехь хуьлийла иза, хӀамзат сацар тӀехь я йожар тӀехь хуьлийла иза, тайп-тайпана меттанаш ду Ӏарбу маттахь. То есть диалекташ ю-кх. То есть диалекташкахьа, и тайп-тайпана оцу чтениш юкъахь, и диалекташ санна дешна ду уьш. ТӀаккха, то есть басрийский Ӏеламчу нехан диалект ю, Шамера Ӏеламчу нехан диалект ю, Мединат ахӀлу диалект ю, Меккерчеран диалект ю, Куферчеран диалект ю. ТӀаккха уьш, то есть и сецарш ду-кх уьш, иттех чтени ю сеццаг. Иза мутаватир йолуш, иттех чтени ю сеццаг, мутаватир йоцуш ю. Иза цхьа тайп-тайпана Къуръан дац иза. Иза просто диалект санна хӀума ду иза. ТӀаккха, то есть, дешарехьа, и агӀо, масалан, элп озадар тӀехь хуьлийла иза. Иза маьӀнаш хуьйцуш наггахь бен, цхьа жимма маьӀна хуьйцуш бен меттиг ца йолу оцу чтениш юкъахь. Ткъа и Хьафса а куфи чтенех цхьа агӀо ю, цхьа некъ бу иза. ШуӀбати, Хьафси шин некъ царна хьаеана ю, масалан, и Куфера еана йолу и цхьа агӀо. ТӀаккха важа, масалан, Варша, иза уже Мединат охлу чтение ю. Варш. ТӀаккха иза цу юкъахь йолуш йолу башхалонаш, яккхий башхалонаш яц вайн ма хаари. Амма иза сецна ду-кх иза. Уьш иттехь ю уьш, цхьаъ яц уьш. ТӀаккха иза цхьаболчарна тӀаккха кхин Къуръан ду моьтту иза, кхин Къуръан дац иза. ТӀаккха хазарехьа, масалан, муха хир дара вай нохчашна юкъахь цхьа бийцарехь, мотт бийцарехь, цхьаболчо кӀоргера буьйцу иза, цхьаболчо кӀеда буьйцу иза, ломарчара кхин шога буьйцу иза. Иштта муха хир дара? Цуьнан царна цхьа уггар гӀоле масал далийча, и масал ду-кх оцу Къуръан чтениш юкъахь йолуш йолу башхало юй. ТӀаккха, масалан, и озадар хьокъехь, масалан, «ваддухьа» олу, масалан, дукхах болчара. И куфера Ӏелимаш наха, масалан, «ваддухье» олу. ТӀаккха и цу юкъахь цхьа э тоьхна санна жима хийцало иза, кхин йоккха башхала а яц цигахь. МаьӀна тӀехь-м цига цхьа а башхала а яц. Иштта агӀонаш ю-кх уьш Къуръан дешара, агӀонаш ю уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала вахьдорсийна долу Къуръан. ХӀун хьикмат ду аьлча, хӀунда ду, хӀун дан оьшуш дара иза аьлча, Ӏелимаш наха олу, иза сийлахь волчу АллахӀ Дала шегара хилар билгало ю иза цхьаъ далехь. ШолгӀа далехьа Делан Элчан муӀжизат хилла а ю иза. МуӀжизат боху, чудо боху ду-кх иза. Делан Элча, масалан, хьан тӀе вогӀу, цхьа гӀогера ломара цхьа хьайнех хьан вогӀу-кх, я, масалан, я гӀалгӀи санна мотт буьйцург хьан вогӀу-кх нохчичо. Масалан боху, масал далош ву шуна со. И хьан тӀе веана сагера, сагица Делан Элчано цунна маттахь Ӏодоьшу-кх и Къуръан. И Дала вахью а деш, масалан, хьайнех Куфера веана цхьа хьайнех ву, масалан. И Делан Элчано иза хьан ма веанехьа, цунна дӀадоьшуш долу Къуръан, цунна даӀват дечу хенахь, цунна маттахь доьшу-кх иза. А важа инзар волу, цец волу иза, цунна даьсса цунна хаьа Делан Элчан мотт, къурайшийн мотт буй хаьа цунна. И цунна мотт боций хаьа цунна, и цунна хаа йиш йоцу боций хаьа цунна. Царна юкъахь кхиъна воций хаьа цунна. Амма сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Ӏарбошна и дополнительно эр дуй вай цунах, и ша Къуръанна, Къуръан уггар чӀогӀа муӀжизат, уггар чӀогӀа чудо, иза, и цунна Ӏарбу мотт, и Ӏарбу маттахь хилар, и мотт чӀогӀа цу юкъахь лелийна хилар. ТӀаккха цу хенахьа Ӏарбошна юкъахь даьржина хилла-кх и Ӏарбу маттаца къамел деш, стихотворном виде къамел деш. ТӀаккха и чӀогӀа карчош и мотт шайна юкъахь дозаллаш деш хилла цара. И АллахӀ Дала оцу хӀуманна царна дорсийна ду Къуръан. И тӀе уьш мел верг цецвоккхуш хилла-кх цо. Иштта, хьан тӀе вогӀу вогӀучун царна цунна маттахь Къуръан доьшуша, цунна диалектица Къуръан доьшуша, иза а Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа билгалонех билгало хилла ю. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀун деш бу шу, хӀун ду сиха? Делахь, дац хӀун деш, алхьамдулиллахӀ, маршалла. Делан салам, маршалла. Муха ду шу, могуш-маьрша? Дела юкъанехтам бу, алхьамдулиллахӀ, баракаллаху фик, Дела дика лело. Дела маршалла. Салам, со вахташ вари, да. АллахӀа суннат ду бохуш, со олуш дац цунна. Хьажим хьаделла боху ду. АллахӀа суннат ду боху, АллахӀ Дала кху дуьнен тӀехь лелош долу дукхачу хьолахь долуш долу низамаш дуй, масалан, хӀинца цхьа зуламхо, я, масалан, я правила эр дуй вай цунах. Вот АллахӀ Дала вай дуьнен тӀехь лелаш долу хӀума юха-юха хуьлуш долу хӀума дац, юха-юха хуьлуш долу хӀума АллахӀ Дала шен халкъан юкъахь латтош долу хӀумаха Ӏелимаш наха суннат олу цунах, АллахӀа суннат олу цунах. ТӀаккха иза, масалан, зуламхочоха жоп эцар, я сов тӀех ваьлла волу хилла волу тӀагӀут, масалан, хӀаллаквар. ТӀаккха я, масалан, цхьа чӀогӀа Ӏаьсна даьлла долу адам, масалан, дӀаэцар. Иштта Дала низам эр дуй вай цунах, юха-юха хуьлуш долу хӀума, АллахӀ Дала Ӏадат хӀоттийна кху дуьнен тӀехь лелийча долу хӀуманаха Ӏелимаш наха суннат олу. Ниже щиколоток йоцуш йолу, ниже щиколоток йолуш йолу хеч куралла лелош ца хилча, лело мега боху. Ӏелимаш наха иза цхьадолу хьадисаш, и куралла хьахина а йоцуша деана ду олий, мутлакъ хьадисаш деана ду олий, масала, «ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار» аьлла ду хьадисехь санна деана дерг, хечел оцу даьӀаркел лаха вахьъелларг ю, и щиколоткел лаха вахьъелларг, иза ша меллиг жоьжахати чохь хир ю аьлла Делан Элчано аьлла ду хьадисаш, цхьацца деана долу хьадисаш, и юкъахь куралла ца хьахош, и хуяла аьлла деана, цхьайолчарна кибрия аьлла деана, и дешнаш деана а доцуш, то есть куралла хьахина а йоцуш деана долу хьадисаш тӀе а товжий Ӏелимаш наха олу, иза кураллан хилча даккхийчарах кхин а чӀогӀа хир ду иза, тӀаккха кураллан яцахь а лело мегар дац иза олу. ТӀаккха и, масалан, и цхьа наггахь вахьйоьцуш хьалауш хилара, и ша ду, масалан, тӀехйолий хьалауш хилар ма Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, хьадисехь да ма-дарри. Амма ша ослунгахьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма лелае аьлла-кх иза, ма лелае, то есть оцу деӀарг кал вахьйолуш йолу духар вайна леладан магийна дац, валлаху аӀлам. Амма кураллах долчул а кӀезгӀа ма хир ду иза цхьа шеко йоцуш. Ассаламу Ӏалайкум, сан ваша. Жимош дуьйна дӀа маж дӀаяккха олий, дӀаяккхар ас, дас олий, нанас, нана вашо олий, дӀаяккхар ас, йоккха, мо бац хӀо, йоккха охьаяьлча жима е олий, хӀун кӀадо ю суна тӀехь? Я хӀун ала дезара ас сайн дега, я ладогӀар гӀоли дара суна боху. Маж дӀаяккхар тӀехь вай хӀинца дийцира, иза маж дӀаяккхар тӀехь цхьаьнгге а хьо аьлларг дан йиш йолуш вацара. Аьлларг дан йиш йолуш вац. Ткъа маж дӀаяккха йиш йолуш яц. Маж дӀаяккха йиш йолуш яц, дас аьллехь, нанас аьллехь, вашас аьллехь, хьаъ аьллехь кху дуьнен тӀехь. АллахӀ Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, амар дина, тӀедиллина долуш долу сунната, иза духадан йиш йолуш дац. ТӀаккха иза вай динах дакъа ду иза. Вай динах дакъа ду иза. Ткъа боьрша саго лело езаш ю иза, боьрша сагана йолуш ю иза, АллахӀ Дала шен хьикматца йолуьйтуш ю иза. ТӀаккха иза лело езаш ю. Цундела ахь цигахьа цаьрга ала дезаш дерг, суна АллахӀ Дала амар дина, и лелае аьлла, аса лела ца йича ца волу ала дезаш вара кхо хьайн дега а, ненга а, муьлххачуьнга а. Валлаху аӀлам. Так, можете объяснить, какие грехи относятся к малым, бо, а какие к большим, бо, с точки зрения религии? Хьажалахь. Ша ослунгахь къа дуй, и къа АллахӀ Дала цхьа билгал вахьдорсина, билгал цунах цхьа Ӏазап хир ду, я цхьа неӀалт хир ду, я Делан Элчано ша цунах цӀена ву, и динчунах цӀена ву, я АллахӀ Дала дӀахьожур вац цуьнга, я АллахӀ Дала, Делан оьгӀазло кӀелахь ву иза, Делан къинхетамах гена ваьлла иза, шен умматах вац иза, аьлла долу дешнаш дуй, цхьа шога дешнаш дуй, цхьана къан билгал хьокъехьа, цхьа шога дешнаш деанехьа, цунна Ӏазап дуьйцуш, неӀалт дуьйцуш, иштта долу хӀуманаш дуьйцуш, цхьа билгал хӀума деанехьа, цунах доккха къа олу Ӏелимаш наха. Цунах доккха къа олу. Со шен умматах вац шуна. Со цунах цӀена ву шуна. И жоьжахати чохь хир ву шуна. АллахӀ Дала цуьнга дӀахьожур вац шуна. Муьлхха а иштта деана долу хьадисаш дуй, цхьа къинош дуьйцуш. Царах даккхий къинош олу. И доцуш деана долу къинош дуй, муьлхха къа иза делахь, и доцуш деана долу къа, Дала цхьа билгал, Ӏазап билгал дина доцуш долу деана долу къа, цунаха къа олу, то есть доккха къа ца олу цунах. И доккха къа хила, и АллахӀ Дала цхьа билгал дан дезаш ду иза. Валлаху аӀлам. Гур доцца аьлча. Боьрша нахана хьалха аренан зудчо ламаз муха дан деза? Вот и ду-кх нормально хаттар. Ша ламаз ца дича йиш йоцуш, муха дича ламаз ца дича йиш яц зудчунна аренца, масала, арахь хуьлахьа, юьстах а яьлла, царна хьалхара дӀа а яьлла, муха цунна цхьа билгал бӀаьрг гӀуттуче дӀаяьлла. Я, масалан, цунна тӀехьа, цунна цӀийнда, цунна тӀехьа дӀагӀуьттина, и ламаз дина яллалц собар деш лаьттар ву иза, я юьстах а яьлла, ламаз дийр ду цо. Амма ламаз хан тӀекхаьчча, цунна кхин ламаз дан меттиг яцахьа, ламаз дан деза цо юьстах а яьлла. Амма дӀахьулъелла иза хилчахьана, и ламаз дан йиш йолуш ю миччахьа, валлаху аӀлам. Вуьшта, масалан, цо хаттарехь элира-кх, ламаз тӀе озаде аьлла, вроде бы цӀийндас. Масалан, иштта меттехьа нахана юкъахь ламаз ца дан, я ша мусафир елахь муххале а ламаз тӀе озадан цунна йиш йолуш ю иза. Ши цӀийндас де аьлларг дичахьана яьлла. Истихарат ламаз аьлла хаттар дӀадоьшуш вара со. Истихарат ламаз сужудехь дан деза я после намаза дан деза? Ша истихарата ламаз, ши ракаӀат ламаз ду, истихарат доӀа ду, истихарат доӀа ду, АллахӀца дагавалар ду иза. Хайр дехар ду иза, АллахӀигара хайр, дика дехар ду иза, истихарат боху. Дословно перевод дича, АллахӀигара дика дехар ду иза. ТӀаккха иза доӀа ду, и доӀа ахьа цу ламазехь дойла иза, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдинарг, и, масалан, ша цхьа хӀуманна дагавала лууш хилча, АллахӀца дагавала лууш хилча, ши ракаӀат суннат ламаз дина, цул тӀаьхьа дойла цо иза аьлла. ТӀаккха ши ракаӀат суннат ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, я аттахьият дешначул тӀаьхьа дойла цо иза, я сужудехь дойла цо иза, я салам делла, салам делла вахьа хиъна, эцу меттехь дойла цо иза, цигахь галдаьлла хӀума а дац. Ша цигахь лиънарг, и доӀа далале, цул хьалха ламаз корта тохар ду, тӀаккха, цу, то есть иза ниет дина ламаз корта тохар ду, цул тӀаьхьа шен доӀа дийр ду цо, цо миччахь дахь, валлаху аӀлам. АлхьамдулиллахӀ, декъана там буду цигахь шу лардой. дара-кх, йо, пачхьалкхашкахь йоккха машен болх беш волчун военный груз дӀасаяхьа, муьлхха елахь а. Военный груз дӀасадекхо йиш яц цунна военный компани юкъахь, например, шен перевозка еш, но наггахь цунна и нисъяларх, цунна керахь хӀума а доцуш, цунна дан хӀума дац, муха дийцича. Вай ша цхьа логистика юкъахь и болх беш валахь, наггахь цунна иза нисъяларх, цо хьукам хуьйцуш дац, оцу белхан хьукам хуьйцуш дац цо. То есть непосредственно военный перевозкаш иза еш ца хилчхьана дуй, цигахь галдаьлла ма дац. Валлаху аӀлам. Шен отказаться дан йиш елахь, отказаться дан деза цхьа шеко йоцуш. Масалан, шен цхьа харжам болуш цигахь хӀума далахь, отказаться дан деза. Имеется в виду, и груз дӀаяхьар, ца яхьар, и тӀелацар, ца лацар заказ юй. Можно ли дружить и любить кафиров, бо, из-за мирского, бо, или из-за того, что они твои родственники, бо, доккха керстанал хир дац иза? Ша дин тӀехула керста нах безар, иза доккха керстанал хир ду. ТӀаккха уьш, масалан, хьайн да-нана дара аьлла, масалан, уьш хьуна ша кийрахь Дала чудиллина болу безам олу цунах, не церан дин тӀехула, а именно АллахӀ Дала уьш хьуна, хьан дай-наний уьш хилар, дукха деза-кх хьуна, лаахь ца лаахь дукха деза, хьайн бер а дукха деза хьуна, хьайн дай-нана а дукха деза хьуна. ТӀаккха и Дала чубиллина болу безам бу, естественно, безам бу-кх иза. Дала массо а адаман чубуллуш болу. И безам хиларх цигахь цхьа а галдаьлла новкъа хӀума дац. Муххале а, «وصاحبهما في الدنيا معروفا» аьлла-кх Дала Къуръан чохь, хьайга ширк де бохуш уьш балехь а, царна муьтӀахь ма хилалахь, «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуьненан хьокъехь долуш долу хӀуманна тӀехь цу шиннан царна дика хилалахь аьлла. Цундела, то есть, цара аьлларг дар, цаьрца дика хилар, уьш, масалан, и Дала хьайна чубиллина болу безам хьоьгахь хилар, цхьа а галдаьлла хӀума дац, родственникаш хуьлийла уьш, я кхиберш хуьлийла уьш. Амма дин тӀехула уьш безар дуй, иза мегаш дац, иза хьарам ду, иза керстанал хир ду, масалан, дин тӀехула уьш хьуна дукха безаш хилахь, церан дин тӀехула. ТӀаккха церан дин тӀехула уьш муххале а хьуна ца беза безаш бу. Церан дин тӀехула цаьргахь долуш долу керстанал дуй, цунна тӀехула ца безам хуьлу хьан. Дуьненан хьокъехь долуш долу хӀума, масалан, лола хала хуьлийла иза, я да-нана долуш гергарло хуьлийла иза. И хӀума дӀалеладо-кх ахь, то есть юкъаметтиг дӀалелайо ахь, бирр олу цунах, то есть гӀиллакх, оьздангалла дӀалелайо ахь, амма именно даг чохь цаьрца церан дин тӀехула ца безам хила беза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Каким ты видишь идеальное шариатское государство в будущем в Чечне? Бо, можно ли будет там иметь рабов, бо? Если нет, будет ли это полноценным шариатом, бо? Ну, лайшах гӀуьртина ма дац, шариат хилар, ца хилар, лайшах гӀуьртина ма дац. Лайш цигахь бац-кх, масалан, кху дуьнен тӀехь бац-кх лайш, масалан. И дац-кх и низам кху дуьнен тӀехь. Уьш обязательно хила беза, уьш ца хилча шариатский пачхьалкх ца хуьлу боху ма дац иза. ТӀаккха и лайш тӀехь мел йолу вай проблема лайш тӀе дӀа а гӀуьттина, и лайш ца хилахь, и шариатский ца хуьлуш, и лайш хилахь, и шариатский хуьлуш ма яц и пачхьалкх. Абсолютно цунах цхьа а чот йолуш хӀума дац цигахь. Ткъа цундела вай коьртаниг хӀун ду? Делан низам дӀахӀоттар ду. Коьртаниг Делан низам вайн юкъахь хилар ду. Коьртаниг вай АллахӀа, Делан Элчано бохучун царна Ӏийр ду. Ткъа вайга лелалаш дерг дӀалеладичхьана, вай, масала, вайга лелалаш долу хӀума вай дӀалеладичхьана девлла ду. Амма Делан низам коьртаниг иза ду. Делан низам вай вайн юкъахь дӀахӀоттар дуй. А вуьшта хьо лайшига хьо сагатделла велахь, Европе вахчахьана, кхин царна дӀа хьежа ца оьшуш дац хьуна. Оха дуьнен тӀехь лелаш болу мигрантийн низам, лайн низам ду хьуна, тӀаккха лайна сагатделла велахь боху вай. ТӀаккха оцу метте хӀун олу цунах ала, оха Ӏедалш гӀиттош долу адам дуй, халчий гӀиттош долу адам. 2000 евро зарплата хӀоттой, цаьргара 1000, 5000 евро цаьргара хьа а доккхуш налогаш царна, иза лайла ду хьуна, хьо лайла газвалехь. ТӀаккха, масалан, до ара чубаркош болу, до, масалан, Азера кхечанхьара пачхьалкхаша вызывать беш, хьабаркош болу белгалой эр ду-кх вай цунах. Иза лайла ду хьуна, масалан, индуш хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла уьш, масалан, бангалш хуьлийла уьш, пакистанцаш хуьлийла уьш. Уьш вызывать беш, лайш санна баца а беш, цхьа а право а йоцуш, цхьа а церан муха хьакъ доцуш, даже кхечанхьа ца дуьйцу, а даже цхьайолу Ӏарбийн пачхьалкхашкахь а, и хьан тӀебогӀуш болу мигранташ эр дуй вай цунах, мигранташ, рабочий сила юй, чёрный рабочий сила юй, иза уьш чисто лайш санна лелабо-кх цара. Лайш санна хета а хета царна, уьш лай санна лелабо цара. Иза Россияхь а ду, Европехь а ду, массо меттехь а ду. Арара догӀу дешёвый рабочий сила хьаяьлла олу, хьаяьлла, лайла хуже лелабо-кх уьш. Вай динехь лай иштта лелош бац. Цундела иштта долу хӀуманна вай проблема хир яц хьуна, са ма гатде. Агентура, разведка олуш Ӏилма дуй, иштта Ӏилма Ӏа бусалба нахана пайденна. ХӀинца хезий суна агентура, разведка олуш хезий суна хӀинца, Ӏилма Ӏамадар. Бусалба нахана пайда дуй а. Ша и разведка Ӏамер, агентура Ӏамер, цунах ша, в общем, Ӏилмангахь-м цхьа галдаьлла хӀума ма дац иза. Мичахь Ӏамор ду иза, вот, и ду вопрос. Цхьана эскар юкъе вахана Ӏамадан йиш яц хьан иза, то есть кериста эскар юкъе вахана Ӏамадан йиш яц хьан иза. Вуьш цхьа, масалан, и Ӏилма дӀахьоьхуш цхьа институт тайпа, я школа тайпа, я, масалан, цхьа курс тайпа, цхьа хӀума далехьа, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Шен юьртахь или дехьа юьртахь хилча мусафир санна дан мегаш хуьлий ламаз боху. Если и ца дайта бахьана декъа боьрш стагана дӀагардалахь, цу цӀийнан дена. Но хьо хьайн юьртахь хилча, хьо хьайн юьртахь хилча, хьо мусафир ма ца хуьлий? Мусафир ца хуьлу, ткъа цундела ламаз дац даш дан йиш яц. Ламаз цхьа бахьана хилча, ламаз бахьана, ламаз дан йиш йоцуш, я, масалан, бедар боьха йолуш, я пробка юкъахь висина, цхьа иштта хӀума хилча, ламаз тӀе тӀоза йиш йолуш дуй хаьа вайна. Ламаз тӀе тӀоза йиш йолуш ду делкъа малхбузарний, маьркӀаж пхьуьйранний. Иза хьо мусафир вацахь а тӀе тӀоза йиш йолуш ду, дац а ца деш. Иза долуш ду вай. Иза муьлххачу хенахь дан йиш йолуш ду, массо а дийнахь ца леличхьана, муьлххачу хенахь хьашт долчу хенахь дан йиш йолуш ду иза. Амма мусафир санна хир вац хьо дехьа юьртахь вара аьлла. То есть хьо мусафир хиллачу меттехь хьо вацахь нагахь санна. То есть мусафир хила там болчу меттиг иза яцахь, то есть хьайн цӀера генахь йолуш. Так. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Абу Халид, хаттар дар. Ага. ХӀинца суннат ламаз охьахиъна дан мегар дуй, масалан, хьалагӀаьттина далалла, мел хало хуьлу хьуна. Мегар ду, баракаллаху фик, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Суннат ламазаш гӀеттина, охьахиъна, охьавижина дан йиш йолуш ду вай. ТӀаккха Делан Элчано ма-аллара, алейхиссалату вассалам, хиъна вехачунна ах ял хир ю, вижина Ӏиллачунна эхал ах ял хир ю. Иза суннат ламаз хьокъехь деана ду иза. Суннат ламаза, фарз ламаз ялла, цунна бехкамаш мелла а кӀеда бу. Ткъа цундела иза охьахиъна, масалан, даже агӀор ваьлла дан йиш йолуш ду суннат ламаз дуй. Бахьана дацахь а, бахьана дацахь а. Бахьана далехь муххале а, масалан, букъ лозуш ву хьо, я ког лозуш ву хьо, я цхьа, масалан, чов ю хьан дегӀа тӀехь, иштта меттехь охьахиъна дина дерг хьуна цунна кхоччуш ял хир ю. Амма бахьана доцуш дуьйцуш дерг ду вай, цунна ял кӀезгох хир ю, бахьана доцуш охьахиъна дина дерг дуй. Валлаху аӀлам. Вуьшта дан йиш йолуш ду. А фарз ламаза иза уже цунна бехкам чӀогӀа бу, иза хьо гӀатталаш волуша охьахиъна дан йиш йолуш дац. Ассаламу алейкум, хаттар дийр дара ас. Шин йишан, кхаа йишан юкъехь дех а, ненах а йисан йолу керта а, цӀено а, царна юкъахь хенахь, церан девеши кӀант, кӀентий юкъа богӀе боху, кӀент кӀантий, кӀант кӀентий. Наоборот, язна ма кӀент кӀантий аьлла шух. Так, хьажалахь. Цигахь йиснарг ма лер, шин йишан, кхаа йишан юкъахь. Шин йишан, кхаа йишан аьлла ду кхузахь. Дех, ненах йисан йолу керта, цӀено а царна юкъахь. Церан девеши кӀант. Девеши кӀант цхьана агӀор юкъе ца вогӀу цу юкъе, ирс юкъе. Хьажалахь. Керта йоькъучу хенахьа, цунна бераш дийна делахьа, цунна бераш, велла волчу стеган бераш дийна делахь, хуьлийла йоӀарий, кӀентий, церан генара гергарна юкъера арабовлу. Единственное, цигахь дерг хӀун хир ду? Деваша кӀанта, масалан, цунна кхо йоӀ йисна, кхин цхьа а да вац-кх цунна. Оцу кхаа йоӀо ши дакъа дӀахьош ду, кхаа дакъах ши дакъа дӀахьош ду. Масалан, 66% дӀахьош ю цара. ТӀаккха и диснарг, оцу кхин цхьа а цунна гергара стаг вацахь бохург ду шуна. Я зуда яц цунна, я кӀант вац цунна, я кӀентан кӀант вац цунна, тӀаккха я да вац цунна, иштта меттехь цунна и кхо йоӀий, допустить до-кх вай, хаттар тӀехь ма-дарра, и кхо йоӀий девешин кӀантий ву-кх цунна висина. Оцу кхаа йоӀо 66% дӀахьур ю, оцу кхаа йоӀо 66% дӀахьур ю, оцу девешин кӀанто 33% дӀахьур ю. То есть тӀехь диснарг дуй. То есть догӀучарна дакъош декъа а декъана, Буха диснарг девешин кӀанто дӀахьур ду. Девешин кӀантел йистехьа, цӀийнах боьрша стаг цигахь висина вацахь нагахь санна. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хьуна синкъоме дарх суна. ХӀинца, Палестинехь Мехди, иза Мехди веанчу хенахь 12 000 тӀемало хир ву боху цунна иза бух болуш делахь. ТӀаккха и 12 000 хӀокху дуьнен тӀехь дуккха бусалба нах болуш, и 12 000 бен бусалба воцуш хир ду цу хенахь. Делахь, ахи, баракаллаху фик. Суна бакъдерг аьлча, именно 12 000 бен хир вац аьлла, цунна билггал суна ца девза, суна хууш. То есть Мехди эскар цунна цхьа мо барам, бусчу хьадисаш суна ца девза, Аллаху аӀлам. Вуьшта, мо олу цунах ала, цхьа билггал цу хьокъехь деана, Аллаху аӀлам. Талла деза кхин хӀума, Аюб, хьуна девзий цунах, Фатхьи? Мехди эскар лаьцна хӀума девзий шуна? Оцу, ну, муцара эшар тӀе ца хьалха, шуна хеза хашар ца тӀе а дийцар. Ну, серьёзно далил ду, а Дала шуна гинца. Сон ца хеза, Абу Халид, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, баракаллаху фик. Иза ца хьадисам дар, 12 000 долу эскар, церан, хӀун яра, численность бахьана долуш оьшур бац аьлла дуй? Ду, хьа, لن يغلب 12,000 من كثرة، من قلة аьлла. Хьадис долуш ду. 12 000 долуш долу бусулба эскар эшор ма дац, кӀезгалла аьлла. Кхин цхьа хаттар дара сан, масалан, да-нанан Ӏеса хила мегаш дац, делахь хӀинца цхьа хьал дарх. Шен ненга ша жима волуш дуьйна, доьзалхо вуй цунна, ша иштта ваха кхоьссина, дӀаяхана лаьлла, юха цул тӀаьхьа шен дена Ӏеса хилла, тӀаккха цундела цунна вист ца хуьлу ша, шен цхьа а яц бохуш, цхьа иштта дуьхьал валар, масалан, шен ненан муха ду, йиш йолуш хӀума дуй, масалан, шен дена чӀогӀа когаш дисна цо бохам бина бохуш иштта тӀаккха. ТӀаккха, цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, яьлча, цунна цхьана а агӀор жоп ца луш, цунна цхьа иштта, хьо шен цхьа а яц, иштта ша витан жима волуш бохуш иштта. Цнена иштта хӀума алар я и тергал ца еш йитар, и муха ду цигахь? Делахь иза джахилия ю-кх иза, ахи, цӀена джахилия ю-кх иза. Тахана вай Нохчийчохь зуда, масалан, йита-йитина дӀаяхача, тӀаккха цунна гондахь вайна ма хаара, вайна нормально дӀасадовла хаа ца хаьа. Ткъа и зуда, боьхам хуьлуш ю, цунна гондахьа, дукха хӀуманаш дуьйцуш ду, дукхачу хьолахь эр ду-кх вай, цунна бер гойтуш дац, дукхачу хьолахь дерг ду-кх вай дуьйцуш, муххале а цхьа хьалха, цхьа вай дай хенара болуш нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду-кх и хӀума. ТӀаккха цунах мостагӀа хуьлу, на всю жизнь дӀа бер иштта хьалакхиадо, иза мостагӀа ю, иза хьуна ямарт хила хьо Ӏа а кхоьссина дӀаяхана ю, иза ду, важа ду бохуша. Дукхачу хьолахь тӀедуьйцуш хӀуманаш хуьлу уьш. Дукхачу хьолахь вовшах гамо хӀоттийна. Иштта зудчо, бераш зудчуьнца кхуьуш делахь, зудчо а до и хӀума. И да, боьха къаьхьа саг хилла, цхьа хӀун яхь динарг хилла, къаьркъа моьш лелла, короче, цунна гондахь ца дуьйцуш хӀума ца хуьлу, и доьзал цунна тӀебогӀур боцучу агӀора, и мел дика цунна да валехь а, и доьзал цунна тӀебогӀур боцу агӀо лело нанас а. Иза, вайн юкъахь даьржина хӀума ду иза. ТӀаккха иза дин агӀор, масалан, ненан хьокъехь аьлча, я ден хьокъехь цхьа а башхалла яц цунна, нана езох хилар доцург делла а. ТӀаккха иза, масалан, мел чӀогӀа и вон саг хиллехь, иза Ӏакхуьйсина дӀаяханехь, масалан. ХӀан, хорошо, Ӏакхуьйсина дӀаяхана, маре яхана, жима йолчу хенахь йитина иза 20 шо долуш, масалан. И цхьа бер хилла цунна, ши бер хилла цунна, а хӀун дан дезара цо, масалан, бан аса? Всю жизнь Ӏен езара иза, кхуьнга собар деш, масалан, ира воккха хиллалц, кхунна 20 шо кхаччалц, масалан, бан вай. Лар тӀехь хӀума дац иза, муха хьа дийча лар тӀехь хӀума дац иза. ТӀаккха дӀайоьдуш хуьлу, кхечанхьа маре йоьдуш хуьлу, шен дахар дӀатардан дезаш хуьлу, тӀаккха, массо тайпа хуьлуш ду-кх иза. Даже иза хилча а боху вай. И цун дена хуьттаренаш лелийна-кх цо. Яра жима бер къуьйсуш кхуьнан царна хӀуманаш леладина цара. Вовшах гамо лелийна цара, вовшах хуьттаренаш лелийна цара. И хилча а боху, кхунна нана йолчу дӀа ма ца йолий иза. Хьан нана йолчу дӀайолуш яц иза. Ткъа цундела хьан цуьнан царна болуш болу лерам дӀахада йиш йолуш бац. Иза мел чӀогӀа Ӏеса елахь, иза керист елахь боху-кх вай. Иза керист елахь, керистанал яла доккхох цхьа а хӀума дац шуна. Ткъа цундела иза, цо хьо лелор, цо хьо вакхор, цо хьо кийрахь лелор, цо хьо вар а, цунна и кхин хӀумма а ца хилча, и хьакъ тӀера даккхалур дац кхуьга велла дӀаваллалц. Масалан, боху вай. КхидӀа дерг вай дуьйцуш дац. Ткъа муххале а цо хьо хьала а кхиавинехь, масалан, шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь, диъ шарахь, уггар хала долчу хенахь. Ткъа цундела цуьнан хьакъ доккха ду, ненан хьакъ доккха ду. Ткъа и хӀуманаш дита деза уьш, муххале а хьо воккха хилла, 15 шо кхаьчна, 20 шо кхаьчна, 25 шо кхаьчна, зуда ялийна ахь, бераш ду хьан, и то нана тӀе юьтуш яц хьан, масалан. И лартӀехь хӀума дац, и цхьанна терзанца, я шарӀанца, я динаца, я Ӏадатца, цхьанна агӀор лартӀехь догӀуш хӀума дац. Цундела и Дала Къуръан чохь: «لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده», эрна аьлла ма дац. Иза хир дуй хууш, нана юкъахь лелар дуй хууш, нах гамо хуьттаренаш лелор юй хууш, АллахӀ Дала хьахдина хьукам ду иза. Ма делаш зе, ма делашний зе, нанна берашна тӀехула, я дена а берашна тӀехула, боху АллахӀ Дала. Цундела иза хир дуй хууш, нахана юкъахь лелаш хӀума ду иза. Нахана юкъахь лелар дуй хууш, къематде даллалц лелар дуй хууш, АллахӀ Дала хьахдина ду иза. Ма делаш вовшах зене ма хилалаш аьлла. Вовшах я нана берах ма хьегае, я да берах ма хьегаве аьлла, шинна агӀор хьахдина ду иза Дала. Цундела Делах кхера веза. И кӀант а воккха хиллехь, цунна и хаттар даллал цунна хьекъал хиллехь, муххале а Делах кхера веза иза. Шен нанна тӀе ваха веза, нанна тӀе яйта а еза, вистхила а веза, гергарло лело а деза. Шена езахь, ца езахь, ца езаш а хир ма ю цунна иза, масалан, денанас лелийна иза, кхеча лелийна иза, масалан. Ца езаш а хила мега цунна иза. Амма цунна хьакъ дӀадала дезаш ву-кх иза. Валлаху аӀлам. Аллах раза хуьлда, диканца. آمين وإياك، بارك الله فيك. Я АллахӀ, Дела, гечде хьан, къинхетам бе. После да, кху боху? Хаттар дан мега ас кхин. ХӀаъ. Сори. Цхьа хӀума юьйцуш ма цара цига? ХӀаъ, волу лазар. ХӀун яра хӀинца, игрушкаш са берашка ловзуш. Оцу куколкаш хуьлийла уьш, бериг ловзийта. Цхьа новкъа хӀума дац ловзийта. Цхьа хӀума дац, новкъа цхьа хӀума дац. Берашна игрушка ловзо йиш йолуш ю. ТӀаккха иза Ӏайшатигара хьадисехь деана ду иза, цо шен ловзош куколкаш дара шен, цхьа говр а яра шен тӀемаш долуш аьлла. Хьахдина ду иза Делан Элчано, цунна хьарам ца йина уьш, я дӀа а ца яхна уьш, я юха а ца йина уьш. Ткъа иза берана, муха цунна ловза синтемана и игрушкаш магийна ю, как исключение дуй вай цунах. Амма игрушкаш хьокъехь далехьа, то есть цхьа пайдехь йолуш йолу игрушкаш лелар гӀоли ду, цхьа чохь са долуш йолу хӀуманаш ца лелош. То есть ма хуьлу боху, лелийна йиш-м ю иза, амма, масалан, хуьлийла машенаш, хуьлийла иза цхьа развивательный, цхьа пайдехь йолуш йолу беран цхьа стройкаш хуьлийла иза, лего хуьлийла иза. То есть цхьа пайдехь йолуш йолу хӀума ю, беран ловзо оьцучуьнга а пайдехь эцар гӀоли ду. Цунна пайда бахьаш, цунна хьекъална, цунна муха, цунна са валарна а гӀоли долуш дуй. Валлаху аӀлам. Больнице вацас процедура ши дерас. Совершенно букъ тӀехь. Ахьа са масех дийла, полностью вагир. Фарзлан дац, охьа хилла дагар ду юста. Хьоьга гӀеттина далаш дацахь ду ваша. Хьоьга гӀеттина далаш дацахь ду, то есть далахьа хьоьга цхьа хала дало-кх хьоьга, масалан, цхьа букар воьлла, цхьа, муха, цхьа синтем дӀабаьлла, хьо лаьтташ волуш хьоьгахь синтем боцуш ламаз дан дезаш хуьлий хьан, масалан, оцу букъано ойла дӀаяьхьна, масалан, боху вай, букъано ойла дӀаяьхьна, хьоьга синтемехь латталуш вацахь, нагахь санна, ваха хаьа йиш ю. Ваха хаьина ламаз дан йиш ю. То есть цу новкъарло хьуна еш елахь. Амма хьо латталуш ву, цхьа жимма хала ду хьуна, латталуш ву хьо, масалан, цу хьан синтем ца бохабо, иштта меттехьа ваха хаьина дан йиш яц. Валлаху аӀлам. Латталуш ву, иштта рукуӀе вахавелча, я сужуде велча, обычно рукуӀе вахавелча, цхьа, море дой цхьа, по 90 градусов, иштта дӀалиста ма дезий, я. ХӀаъ. Ас иштта вац ца волу, цхьа жимма рукуӀ ца дала. Новкъа дац хьуна, жимма бен рукуӀ ца далаш хьал далехь, хьо лаьттачу хенахь хьуна новкъа дацахь. Хьо жимма бен рукуӀ далаш вацахь, латтар гӀоли ду хьуна ламазехь. Латтар гӀоли ду, хьайн меллаша воьдуш, масалан, рукуӀе 45 градус бен хьо ца вахалахь. Ва воьду хьайн вахалчу тайпа, даже жим тема деш санна, то есть бахьана доккха, масалан, куц деш санна. Цул тӀаьхьа юха хьайн сужуде меллаша вахьа вода хьо, хьайна дегӀан ницкъ ца беш, цхьа галдаьлла хӀума дац. Иштта меттехь, то есть хьо лаьтташ непосредственно, хьо лаьтташ новкъарло ца хуьлахьа, латта а лаьтташ дара гӀоле ду, сужуде ца вахалахьа, гӀанта тӀе вахьа хуур ву хьо, масалан. То есть сужуде водан меттана дуй, то есть сужуде вахаран меттана гӀанта тӀе вахьа хуур ву. Амма латтара бехкам чӀогӀа бу-кх ламазехь муха дийча. Валлаху аӀлам. ТӀаккха цул тӀаьхьа долу и суннаташ, цул тӀаьхьа суннаташ дац, Иш да, цигахь хьайна лаьа агӀор ваьлла дан йиш ю, хьайна лаьа вахьа хиъна дан йиш ю, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. Валлаху аӀлам. Фарзан тӀехь хьайга далаш долу бахьанаш дича. Так, после намаза чувствовать утешение в груди, чем утешение, чувствовать утешение в груди, чем это связано, зависит от веры. Есть хадис. Ну, намаз, в общем, от пророка, алейхиссалату вассалам, ламаз хьокъехь деана, «Арихна биха, я Билал», ма аьллий цо. «Ала би зикриллахи татмаиннул кулуб», боху сийлахьчу Аллах Дала Къуръан чохь. ТӀаккха и ламаз синтем бу иша аслунгахь. Ламаз синтем бу. ТӀаккха Дела хьахорций бен кхечу хӀуманца мичахь хир ду боху Дала синтем? Хир бац боху ду иза Дела хьахорций бен. Ткъа ламаз вайн ма хаьа Дела хьахор ду. Ткъа Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, шена Аллах Дала синтем аьлла, къуррату аӀюн, къуррату Ӏайнин аьлла-кх цо. Къуррату Ӏайн боху цхьа син паргӀато боху ду-кх иза. Ламаз чохь йина шена аьлла. Ткъа Дела Элчано Билалига олуш а хилла аьлла, деана-кх цо: «Арихна биха, я Билал», аьлла. Билал, синтем байтахьа вайга цу ламазца аьлла. Я паргӀато ло вайна цу ламазца олуш хилла боху Дела Элчано, алейхиссалам. То есть дӀакхайкхаден, ламаз дайтахьа вайга боху ду иза. Азан дӀакхайкхаден, вай икъамат дӀакхайкхаден боху ду иза. Ткъа цундела иша синтем бу, и ламаз синтем бу. ТӀаккха иза хьуна карош балехьа, муххале хьан ламаз дика хилар билгало ю-кх иза. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Цхьа хаттар дара сан ваша. Сан да молуш ву, и цо молуш ду, инзаре хала хета суна. Жима вац и, шена хьехар дича ца мега и. Цунна хӀун дарба дийр дара теша боху ваша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Делахь, хьайга далаш дерг дан дезаш ву-кх, хьан да ву иза. ТӀаккха иза хьуна цунна насихьат дар, цунна дарба дан йиш елахь дарба дар, тӀаккха цунна хьехам бан йиш елахь хьехам бар, хьайга далаш долу агӀо леладан дезаш ву-кх хьо ден хьокъехь. ТӀаккха иза муха дийча мункар ду иза. «Ман раъа минкум мункаран фалюгаййирху биядихи, фа ин лам ястатиъ фа билисаних», аьлла-кх Дела Элчано, алейхиссалату вассалам, шена мункар цхьанне гохь, вон хӀума, боьха хӀума цхьанне гохь, сацаделаш иза куьйгаца сацалахь. Куьйгаца сацалахь, маттаца сацаделаш аьлла-кх Дела Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела мункар ду иза, хьайга сацалучу агӀор сацадо-кх ахь иза. ТӀаккха хьайга юхаваккхалучу агӀор юхавоккху ахь иза, муха дийча хьан да ву иза, хьоьга цунна ницкъ применить балар бац. ТӀаккха хьоьга цуьнга дош алалур ду, дехой биста а хилийталур бу. ТӀаккха санахь чу сацо йиш елахь, чу а сацалойтур ву. Иштта цхьа хьайн бахьанаш лелор ду ахь хьайга лелаш долу. Амма сов тӀех вийла йиш яц, хьан доза хеда йиш яц, хьан эрча вийла йиш яц, хьан деца. Амма хьайга далаш долу бахьана дичхьана хьо ваьлла-кх. Валлаху аӀлам. Ла юкаллифуллаху нафсан илла вусӀаха. Абу Халид, хаттар лур дара ас. ХӀаъ. ХӀокху вай лулара бераш, арахь футбол ловзуш долуш, царна юкъахь сагӀана, цхьа барт хилла церан, типа, аша выиграть дахь, оха хӀума яла ца еза, а оха выиграть дахь, аша тхуна ахча дала деза. Иштта хӀума мегаш дуй, цунах чу ма хьедацара. Мегаш дац иза, мегаш дац. Иза сибакъ юкъе доьшуш, хьарам сибакъ юкъе доьшуш ду иза. То есть соревнованеш тӀехь ахча гӀитта, то есть кхидолу соревнованеш тӀехь ахча гӀитта йиш яц. Ткъа и ахча гӀотто йиш йолуш йолу меттиг а вайна ма хаара, топ кхоссарий, говр хахкарий, и джихад новкъана, джихад балхана пайдехь йолуш йолу агӀонаш ю. И гӀотто йиш йолуш, и гӀотто йиш йолчохь Дела Элчано бехкамаш гӀиттабина. Масалан, и соревновани еш болу нах, уьш, масалан, царна юкъахь кхоъ хилахь, цхьаъ бесплатно хир волуш, цара шайна юкъахь скину ца деш уьш балехь, кхоъ валехь, цхьаъ бесплатно хир волуш, мухьаллил олу цунах, хьанал деш верг. И хӀума хьанал деш верг аьлла, иштта цӀе тоьхна-кх цунна. ТӀаккха вуьшта сторонний спонсор валехь, цигахь проблема яц, хьалха ваьллачунна лур долуш, гӀотто йиш йолуш ду. Да, иза оцу джихад некъан пайдехь долуш долу хӀуманна тӀехь бен Ӏелимнаха магадина дац. КхидӀа долуш долу хӀуманна тӀехь, масалан, ас выиграть, иза вообще цхьа харцо ма ю, аш выиграть дахь, оха шуна ахча ло шуна, оха выиграть дахь, оха хӀума а ца ло шуна, иза вообще лар тӀехь ма дац иза. ТӀаккха иза-м цхьа азарт а, цу юкъахь-м цхьа азарт а юй техьа аьлла хета. Цундела и хӀуманаш леладан мегаш дац, валлаху аӀлам. Абу Халид. Оцу диканиг де, вониг ма де аьлла долу и суннат хьахор дацара аса? Цхьаболу вежарий хуьлу иштта, масала, группи чохь хуьлу, миччахь хуьлу, короче, харцо мел уьйчу хуьлу тӀаккха делахь. Хьан тӀаккха хуьлу ца вала делахь, ца вала хӀоьттина хӀокху баьа оцу ца вала оцунах тӀехь. Баракаллаху фик. Ша и амру бил маъруф, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар, вай умматан массарна фарз-ваджиб долуш тӀехь ду иза. ТӀаккха цу юкъе волуш цхьа а, цу юкъера ара волуш цхьа а вац, Ӏелим саг, мел верг цу юкъе вогӀуш ву. Ӏелим воцург, тӀаккха шена мункар гина волу саг, то есть вон хӀума гина волу, хьарам долу хӀума гина волу сага, цунна тӀеӀаткъам бан хьажа везаш ву иза. Куьйгацани, я маттацани, я дагацани. Дагацани иза цул гӀийлагӀа дан а дац аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Мел кӀезга а хила дезаш дерг ду иза. ХӀинца хьуна и дагацани ца дезадалар дуй, иза мел кӀезга а хила дезаш ду. Амма, масала, хьайн аьтту балехьа, маттаца хуьйцу, хьайн аьтту балехь куьйгаца хуьйцу, хьайн куьйгаца хийца аьтту бацахь, маттаца хуьйцу. Амма и амр бил маъруф вайн юкъе дӀадала дезаш дац, хӀунда аьлча сийлахьчу АллахӀ Дала вай кхечу умматчу юкъера харжа а хаьржина, вайна йина билгало ю иза. «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله». И сийлахьчу АллахӀ Дала ийманцани вай Делах тешар дуй, вай Делах тешарцани хьадала дина ду, дика дерг де алар, вон дерг ма де алар. Цундела иза вай цхьаболу Ӏелимашна, даже Ибн МасӀуд, кхечара, иза вай ислам динан пхи бӀогӀам буй, цу юкъе хьадалош а хилла и цхьаболчара. То есть ялло болу бӀогӀам олий, хьадалош а хилла амр бил маъруф дар. Фарз ду олий, хӀора бусулба сагана тӀехь ду иза олий. То есть шена билггал хьарам дуй хууш, шена билггал харцо юй хууш долу хӀума цунна инкарло ян езаш ю. Хьан бала балехь, бацахь, хьуна хазахетахь, ца хетахь, тӀаккха хьан аьтту и мел бу, хьан аьтту и мел бу и дан. ТӀаккха зе-пайде дуста деза цигахь, цхьа шеко яц, масала, ахьа и дича, масалан, ахьа амру дича, я нехӀи дича, цунах ахьа амру динчул а доккхох зе ца даьлчхьана, я ахьа нехӀи динчул а доккхох хьарам хӀума ца хилчхьана, масалан, цӀий Ӏанадо-кх ахьа, нехӀи дан а воьлла, масалан, цӀий Ӏанадо-кх ахьа цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманна тӀехула. Иштта долу хӀума ца хилчхьана, и хӀума лардичхьана, и ша ослунгахьа, и массо а бусулба сагана тӀехь ваджиб ду-кх иза. Хьуна группи чохь гойла иза, масалан, я бухтан деш го хьуна, я гӀийбат деш го хьуна, уьш мел дика нах балехь хьуна, мел чӀогӀа йистера накъостий балехь а, уьш ша совцабар, царна насихьат дар, мел кӀезга а царна насихьат дар хьуна тӀехь ду-кх, валлаху аӀлам. 100 тысяч делча, ша 150 тысяч ши кӀира даьлча дӀалур ду хьуна олий. Цунах шена гӀуллакх хуьлучух тӀе ду-кх цунна. Иштта ахча дала мегар дуй, дац аьлла хастар ду. Нагахь санна мегар дацахь, айса цунна дӀаделла долу ахча сайнаг хьа а эцна, иза са долуш долу ахча дита деза, муха хила веза? Баракаллаху фик, ахи. Иза Делан Элчан заманехь хилла долу цӀена риба дуй, уггаре нахана юкъахь даьржина хилла долу риба ду иза. Ахь ахча дӀа а лой, масалан, ахь 100 туьма дӀа а лой, цуьнгара, масалан, 450 туьма я 200 туьма юхадоккху-кх ахь, масалан. Я иштта бехкам гӀоттабо-кх аша, масалан, ахь хьуна 100 туьма ло, бутт баьлча 200 туьма юхалур ду хьуна аьлла. ТӀаккха иза ша барт бина и хӀума дар, иза цӀена риба ду. Иза Делан Элчан заманехь хилла долу, уггар даьржина хилла долу рибашах риба ду иза. ТӀаккха иза цхьа шеко йоцуш Ӏелимашна, массо а Ӏелимашна барт хилла, вай умматехь болуш болу, мел болу Ӏелимашна барт хилла, иза хьарам ду, риба ду аьлла, цул ахь сов даьккхина хьаоьцуш долу сом ду, иза хьарам ду аьлла, Ӏелимашна барт бу хилла. Цунах, масалан, ахь тахана 100 туьма делла, делла ваьлла-кх хьо, масалан. И делла ваьлла, хьан хьаэца, юха хьаэца йиш йолуш долу хӀума иза 100 туьма ду. Масалан, ваша, иза мегаш ца хилла, иза хьарам ду. Суна иза вай динехь мегаш ца хилар билгалдаьлла, суна хууш дацара, сан 100 туьма хьан юхаделлачхьана хьо ваьлла хьуна. Вайшинна юкъахь болуш болу барт 100 туьма бу хьуна аьлла, ахь цуьнгара 100 туьма хьаоьцу. Масалан боху, илла-билла суна хьуна совгӀат дан лаьа, суна хьуна грев ян лаьа, ахь суна динарг гӀуллакх ду аьлла, цо хьуна сом лохьа, иза уже цуьнга юхадоьрзуш ду, иза хьарам хир дац хьуна хьаэца. То есть барт бина боцург ду, иза хьаэца хьарам хир дац. Амма и барт а бина, масалан, даже ас хьоьга декхар ло-кх, масалан, хьайнех динг эндо хьавола, суна, масалан, 100 тысяч декхар ло олу-кх ас хьоьга. Ас хьоьгара декхар ю доккху. Ас баттахь, шин баттахь, кхаа баттахь вайшинна юкъахь бина болу барте хьаьжжина хьоьгара даккха а доккхий, юха ло-кх хьуна и ахча. Юхадала вогӀучу хенахь ас хьуна, масалан, совгӀат дахь ас хьуна, я, масалан, совнах ахча ло ас хьуна, Вайшинна хилла барт а боцуш, прописано а доцуш, ас хьуна совнах даларх цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац, цунах совгӀат олу. Амма и ша и контракт язъяр хьарам ду, цу тӀехь цхьа а Ӏеламнахана юкъахь разногласие яц. Валлаху аӀлам. Хаьттина, Алла реза хуьлда. ДӀаделла доккха ахча дара. Вукху кӀанте гӀуллакх дац, уьш галдойла, вай кӀанте хьадала йиш йоцуш санна, боккха урд хилла сан цо, иштта Дала цхьана агӀор наказать веш нисделлар ду сайн. Дела реза. Иштта хила йиш ю, хьа, иштта хила йиш ю, баракаллаху фик, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ах, цунна гӀуллакх галдаьлла, Ӏай дӀаделларг хьаэцча ваьлла кхо. Ма ца оьцахь. Кхо аьлла дагадеа суна, иштта хӀинца ахча, 100 делча, 150 хьалур ду бохуш. Дукха нах Ӏехай меттигаш дукха ю шуна, и цунах ларло, вежарий. Ну, аса тӀеэр дара цу хӀуманна, и ша и адаманна, масалан, из чӀогӀа развитый ца хила мега, 100 дӀаделла, 150 хьалур хӀора баттахь, масалан, миллион юкъе дилла хӀора баттахь, 50 тысяч ло, хӀора баттахь 100 тысяч ло бохуш, нах а бу. Из уггаре даьржина дерг из ду. И пирамидаш санна йолу хӀуманаш юй, масалан, нахана лелош йолу. Цхьа диниг, цхьа кашаршкахь уьстагӀий дуй, жижиг дуй, ва хьанна диниг дуй бохуша, адам Ӏеха а деш, масалан, хӀора баттахьа, 10% лур ю, 15%. Обычно цара заряжать деш дуккха а хуьлу, хӀунда аьлча адаман атта ахча ма дезий, тӀаккха и дуккха а ахча а деза. И, соответственно, цо, масалан, дика заряжать деш, обычно вайн ма хаара, эцар, йоркар лелош болуш нахага цо йолуш йолу са 2%, 3% хуьлуш ю-кх, масалан, 5% уггар дукха хилча. А цара хьуна 10% ло, 15% ло, масалан. ТӀаккха иштта меттехьа билгало ю иза, билгало ю иза, адам болх беш ца хилар. Цхьаъ иза ду, шолгӀа, цо хьуна вай хьалха хӀинца дуккха йоцу запись а йира цу хьокъехьа. Цо хьуна, масала, миллион дӀаделча хӀора баттахь 30 тысяч, хӀора баттахь 50 тысяч ло а фиксированно хьуна ахча луш делахь, иза хьарам ду шуна, мегаш дац иза. ХӀунда аьлча ахча юкъе дуьллуш хилча, тӀеболуш ю, тӀейолуш йолу са ю, иза йоькъуш хила езаш ю. Болх бечо а, ахча чу дуьллучо а. Ткъа цундела, масалан, цо хьуна фиксированно хӀора баттахь 50 тысяч ло аьлла, и олуш делахь, иза а риба ду шуна, мегаш дац иза, хьарам ду. ХӀунда аьлча цо и 50 тысяч даккха а мега, ца даккха а мега. ТӀаккха цу шина агӀон цхьанний зе хуьлуш ю. Цо доккхахьа, дуккха а доккхахьа, окхунна зе хуьлу, цо вообще ца доккхахьа, вукхунна зе хуьлу. Цундела и зе, пайда юкъахь болуш болла иза шен сани хьаьжжина хила безаш бу. Цунах хьайолуш йолу сани хьаьжжина. Беш болу балхе хьаьжжина. Хуьлуш долла эца-йоркаре хьаьжжина хила безаш бу царна юкъахь болуш болу пайда а, са. Цундела и хӀуманаш мегаш дац, иза нахана юкъахь даьржина лелош долчух тера ду, иза мегаш дац, то есть цхьа в обход эр ду кхо цунах, дин агӀо, дин Ӏеха дан гӀерташ. Я динахь мегаш доцуш долу хӀума, цхьа муха юьстагӀваьлла, и цхьа цунах уклон ян гӀерташ долу хӀуманаш, уьш мегаш дац шуна, уьш хьарам ду, хӀун цо, ахь мел чӀогӀа АллахӀ Ӏехо гӀертарх хьоьга иза Ӏеха а лур вац, мухӀли ахьа лелош долу, хьанал леладан йиш йолуш долу хӀума хьарам хир ду-кх хьан, валлаху аӀлам. ХӀинца масала, кхузахь, массо меттехь ду ахь, Германехь, хӀора квартираш шен, хьалха квартираш шен. ХӀинца, керста лулахочо и ду-кх вай, я новкъарло еш ву, я гӀо еш ву, я хӀинца масала, чохь жима бер хилча, бер дӀа ца дуьйцу, чохь эшар хуьлийла, чохь гӀо хуьлийла. Массарна новкъарло еш ву стаг. Цаьрга хӀинца именно Ӏедале олуш долчу, хӀинца хьалхабевлла нах бац, квартираш хьалхабевлла нах, цаьрга хӀинца царна, хӀинца царна предупреждение яйта, штраф тухур, иштта царна мотт тӀом мегар дуй? Делахь уьш, новкъарло еш белахь, совцабан некъаш белахь, Ӏедале ца доккхуш иза, цхьа или специальный цхьа служба хуьлийла иза, я хозяин, квартира хозяин хуьлийла иза, я дом ответственный хуьлийла иза. Цхьа иштта меттиг елехьа, то есть, масалан, шумный болуш болу соседаш совцош, ца кхеташверг кхетош, дӀасацошверг дӀасацош, гӀуда тухучунна гӀуда тухуш, цхьа хӀума далехь, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь. То есть непосредственно цхьа суде долуш, цхьа хӀума ца хилчхьана иза дуй, Ӏедале долуш, цхьа хьабаьхкина Ӏедалца разбираться деш, дӀабуьгур болуш, цхьа иштта хӀума ца хилчхьана, уьш цхьа орган елехь, масалан, обращаться деш, я шайн оцу дом чохь низам далехь, цхьа галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Хаттар ду, дуьххьара ракаӀат чохь Фатихьа дешча, тӀаккха Аятал Курси деша мега, деша мега хьуна. ТӀаккха долуш, тӀаккха долуш, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» аьлла долу деза, «Бисмиллахир рахманир рахим». Но, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» аьлла долу деза, хьо аят юкъе деша волуш хилча. Хьо сурат дуьххьара деша волуш хилча, «Бисмиллахир рахманир рахим» эр ду ахь. Хьо аят доьшуш хилча, «Аузу биллахи минаш шайтанир раджим» эр ду ахь. Валлаху аӀлам. Так, кӀентий, бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай 1 сахьт, 0,5 сахьт дӀадаьлла. Вай эфираш, вай ма-хаъара, кӀирнахь шозза хуьлуш ю, цундела дукха яххалуьйтур яц вай, кӀордадайтур дац вай, вовшах деза а дезаш. Чам балале, дӀасадевр ду-кх вай. Кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Вай вторникехь нохчийн маттахь ю, четвергехь вай ма-хаъара гӀазкхийн маттахь ю Табук тӀехь. ТӀаккха юха пӀераскан дийнахь а вай хьехам бу, вай окху агӀорна постоянно дӀакхоьхьуш дерг ду-кх вай, постоянно дӀакхоьхьуш эфираш, вай иштта дӀаерзош, йолош хенахь билгалйо-кх вай. ТӀаккха кху тӀехь, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу.